meie järgmine esineja on teile ka tuttav eelmise aasta konverentsi kaudu, kus Sergei Horugi rääkis meile staaretslusest. Ta on filosoofia professor ja Synergia ning antropoloogia instituudi asutaja. Ja ta räägib täna lootusest ja meeleheitest. Ja. Kui ma tänaseks ettevalmistasin, siis minu ettekanne muutus natuke. Isegi selle ettekande nimetus. Ma loodan, et tõlkida on praegu õige tekst ja õige pealkiri. Kõik on palju lihtsam. Filosoofia asemel on ettekande nimi Kosmose lootus ja loostuse kosmos. Ma suhtusin väga tähelepanelikult teemasse, mis mulle ette anti, nimelt lootus. Ja minu ettekanne on pühendatudki lootusele. Ma üritasin lühidalt esitada lootuse teoloogia põhimõtted ja ka lootuse filosoofia põhimõtted osaliselt. Ettekandel on ka epigraaf. Lootus on hingele sama, mis hingamine elusorganismile, seda ütles Gabriel Marcel, üks peamiseid autoreid, kes on kirjutanud lootusest. See on kuidagi, ma pean vist siia rääkima. Ma loodan, et mind on kuulda. Nii. Kristluses ei saa vestlus lootusest alata muud moodi kui lootuse apoloogiast. Kristliku teadvuse jaoks on lootus lahutamatu osa tema kahest kaaslasest, kellega ta moodustab kõigi jaoks harjumuspärase kristlike juudide triaadi. Need on usk, lootus ja armastus. Need on ka kristluse voorused. Läänes neid nimetatakse kristlikeks voorusteks. Nii et usk, lootus ja armastus. Ja need kaaslased, mis raamivad lootust, on väga suured ja olulised. Nad mõlemad just kui ületaks armastust tähtsuselt ja tähenduselt ja just kui varjutaks teda. Ja tõepoolest, armastus ei ole isegi pelgalt kristliku elu ülim algus, vaid ka Jumal ise. Usk on kõikide kristlaste määrav omadus. See on ühtsuse ja Jumalaga ühinemise eeldus. Aga lootuse jaoks ei tundu olevat nii suurt missiooni. Ja võrreldes teise kahega tundub ta meile millegi vähem tähtsana, just kui nende noorema õena. Aga miks siis apostel Paulus ise pani lootuse kristluse nurgakivide triaadi? Taoline lootuse positsioon on seletatav sellega, et tema sisu ja olemus annavad talle sama suure tähtsuse kristlikus elus. Seega on meie eesmärgiks näha seda sama sisu ja see lahti seletada ja avada see tähendus, sest tõenäoliselt see peaks olema sama suur kui usul ja armastusel. Kohe võib paika panna lootuse apoloogia peamise liini. Sellele viitab ka lootuse keskne asend triaadis. Triaad ei ole pelgalt nimekiri, selles on sisemine kord. Sisuline järjepidevus. Vaimse eluga on alati lahutamatult seotud teekonna põhimõte. Ja meie triaad tegelikult peegeldab kristlase teekonda. Usk kuulub selle teekonna algusesse. Teele asumine pole miski muu kui usu leidmine, pöördumise juhtumine. Järgnev teekond on kristlase Kristusega seotuse tugevnemine, liikumine temaga ühinemise poole. See liikumine, mis toimub Kristuse keskses Jumalaga suhtlemises, tähendab kristlase suurenevat osadust Jumala armastusega. Samal ajal kui teekonna lõpp, jumalikustumine,
on sisenemine teise olemise korda, mis on võrdne armastusega. Sest õigeusu teoloogia kohaselt on Jumal ja armastus ning koos nendega ka suhtlus, samased mõisted. Erinevad nimetused, aga reaalsus on üks. Ühe sama reaalsuse erinevad nimetused. Teise sõnu, armastus on kristliku teekonna lõpp. Selle lõpetuse järelikult kogu triaad, usk, lootus ja armastus ei ole mitte mingil juhul kristliku elu eraldiseisvate elementide kogum, vaid korrapärane tervik. Kristliku elu kui Kristuse juurde jõudmise teekonna kujund. Ja selles kujundis on lootus tegelikult peamine ühendav lüli. Selline lootuse roll näitab meile ilmselgelt, et lootus kannab endas liikuma panevat jõudu. Tal peab olema dünaamiline olemus. Just tema lootus motiveerib ja stimuleerib kristlikul teekonnal edasiliikumist. Ja seda me, selles on piisav lootuse apoloogia, nagu me saame aru. Kõik see liikumine toimub looduse alas. Ja katsume selgelt ette kujutada kristliku elu selles lootuse mõõtmes. Ma ei hakka spetsiaalselt meelde tuletama lootuse kirigmat, neid pühakirja tunnistusi, mis sellest räägivad. Me kõik teame seda. Üldiselt kristliku lootuse ökonoomia on valdavalt määratletud muidugi uues testamendis, mitte vanas testamendis, ja sisaldub eeskät Pauluse kirjades roomlastele. Ja oma vestluses hakkame me Pauluse juurde pöörduma kogu aeg. Kristliku lootuse esimene ja peamine tunnus on selle Kristuse kesksus, selle Kristuse poole pööratus. Lootus kuulus inimesele muidugi algusest peale. Vanatestamendi aegne Iisrael saavutas juba ebaloomuliku lootuse. Sellise lootuse vormi, mis on pööratud ainujumala poole. Kuid päästja saabumisega tuleb ka põhimõtteliselt uus kristlik lootus. Sellest muutusest räägib otsesõnu kiri heebrealastele. Ma tsiteerin, seadus ei ole ju midagi teinud täiuslikuks. Asemele tuuakse aga hoopis parem lootus, mille kaudu me võime saada Jumala ligi. Peetruse kirjas seostub lootuse uuenemine Kristuse üles tõusmisega. Jumal, meie issanda Jeesuse Kristuse isa, kes on oma suurest halastusest on meid uuesti sünnitanud elavaks looduseks Jeesuse Kristuse üles tõusmise läbi surnuist. See oli tsitaat. Kusjuures selle salmi kreekakeelses originaalis on just uuesti sündimine lootuseks, ei seal piida. Paulus aga oma kirjas Timoteosele nimetab issandat Jeesus Kristust meie lootuseks. Ja kirjas Koloslastele ütleb uuesti, et kristlase lootuse kehastus on Kristus ise. Ma tsiteerin, mis on selle saladuse kirkuse rikkus kõigi rahvaste seas? See on Kristus teie sees. Kirkuse lootus. Originaalis on jälle elpis. Kristlik lootuse olemas tähendab, et lõppude lõpuks on nii selle põhjus, eesmärk kui ka liikuma panev jõud, Jumal ise. See ongi see uus lootus, milles see toob inimese Kristuse ülestõusmine. Aga see ei kaota ega välista lootus erinevate vormide ja funktsioonide paljusust, mis olid varem ja mis on sügavalt inimesse juurdunud. Lootus on alati olnud mitmetahuline nähtus. See on nii emotsionaalne kogemus kui ka vaimne hoiak ning kultuuriline fenomen, kultuuri universaal. Aga kristlase elav lootus ehitab kardinaalselt ümber nii vormide ansambli kui ka lootuse tegude ja eesmärkide paljususe, kogu lootuse ökonoomia, muutes seda kristlikuks ökonoomiaks kõiges.
siit järeldub, siit kerkib esile oikonoome üldine määrav tunnus. Lootus on hoiak, mis väljendab inimese kui teelise. Sellise teelise, kes liigub Kristuse poole ja tema seisundid ning samuti kogu inimeste ajaloos ja püha ajaloos. Läänes kasutakse väga palju väljendit status viatooris. Lootusel on elav dünaamiline seos nii usu algusega, nii tee algusega usuga kui ka tee lõpuga armastusega. Lootus kasvab välja usust just kui taim seemnest, ütleb püha kroonline Johannes. Lootus saades alguse usust juhatab inimest armastuse juurde ja juhatab selle sisse. Nüüd ma tsiteerin Johannes Redeli kirjutajat. Lootus on armastuse uks. Jumalikustumises, ühinemises Kristusega pühas vaimus ja temale lähenedes saavutab lootus täiusliku teostumise ja lõpetab oma teekonna, lastes enda asemele armastuse. Nii et tema raamid vastavad inimese maise olemise raamidele. Spiro, spero. Eriti lääne teoloogia on põhjalikult argumenteerinud, et ei paradiisis ega ka põrgus ei ole lootust. Lootuse sisu alus on tema kolm fundamentaalset liidetavad, mida eksegeesis ja teoloogias, eksegeetikas ja teoloogias tuuakse välja. Ootus, usaldus ja kannatlikkus. Kokku on need kolm peamist lootuse maailma mõõded. Kolm selle alust või sammast. Ootus on eschatoloogiline mõõde. Usaldus on kogulik kiriklik mõõde. Ja kannatlikkus on askeetilis-antropoloogiline mõõde. Ja vaadeldes neid üksteise järel, saame me ülevaatliku ettekujutuse sellest maailmast. Alustame ootusest. Ootus on läbielamine, mis on suunatud tulevikku. Ning kristlikus lootuse diskursuses omandab ootus selgelt läbielamise ja püüdlemise tähenduse, mis on suunatud mitte lihtsalt vaadeldava empiirilise tuleviku poole, vaid nähtamatute asjade poole. Selle tuleviku poole, mis on praeguse sajandi, mis järgneb praegusele sajandile. Ma tsiteerin. Kõik teavad seda tsitaat ilmselt. Ma vist jätan selle vahele ikkagi. Kui me aga loodame seda, mida me ei näe, siis me ootame seda kannatlikult. Lootust eristatakse tahtmisest, tundest, mis on küll sellele sarnane, aga sellel on tegelikult maine tähendus. Aga erinevalt tahtmises on lootus ja ootus eschatoloogilised kategooriad. Need räägivad viimsetest asjadest. Ja neil ei ole maist põhjendust. Nad vajavad teisi põhjendusi. Ja need oma põhjendused, oma aluse, saab lootus usualas. Tuletame meelde, et lootus kasvab välja usust. Täpsemalt pääsemise tõotusest, mille andis issand usklikele. Ma tsiteerin, Jumal tahab, et kõik inimesed pääseksid ja tema tahte vankumatus annab alust meie lootusele. Ja tsiteerin veel kord kirjast heebrelastele. Pidagem vankumatult kinni lootuse tunnistusest, sest ustav on, kes seda on tõotanud. See ongi lootuse eschatoloogilisus. Tema suunitlus viimaste asjade poole, millest räägib vabaduse, vabanemise tõotus, päästmise tõotus. Paulus ütleb, tsiteerin, teenin oma isade jumalat ja mul on lootus, et tuleb ülestõusmine, see on apostlite tegudest. Ja oma kirjas Tiitusele ütleb Paulus,
meie tema armust õigeks saanud oleksime igavese elu pärijaks lootuse põhjal. Ja loomulikult kuulub sellesse kristlase eschatoloogilise lootuse ringiga parusia. Ma tsiteerin veel kord. Jumala arm on ilmunud ja kasvatab meid, et me elaksime praegusel ajal oodates suure Jumala ja meie päästja Jeesuse Kristuse kirkuse ilmumist. Ootuse eschatoloogiline olemus toob endaga kaasa terve rea tunnuseid. Viimsed asjad on väga erilised, eripärased nähtused. Nad hõlmavad mitte ainult inimest, vaid kogu loodud maailma. Kannavad endas selle lõpliku ümberkujunemist, milles muutub loodud maailma olemise viis. Siit tekib seos loodu, lootuse ja saatuse vahel ja sellele viitab otseselt ka Pauluse kiri roomlastele. Ma tsiteerin seda, mida me kõik ilmselt teame. Sest loodu ootab pikkisilme Jumalal laste ilmseks saamist, kuid ometi lootusega, et ka loodu ise vabastatakse kord kaduvuse orjusest Jumala laste kirkuse vabadusse. Need Pauluse kirja salmid, kuulsad, mitmemõttelised ja isegi salapärased, nad laiendavad lootuse ulatust enneolematult. Lootus väljub siin antropoloogilisest reaalsusest, muutudes predikaadiks, nagu me ütleme, mis on omane mitte ainult inimesele ja isegi mitte ainult kõigele elusale, nagu tihti mõistetakse venekeelset termini tvar, vaid tervele kosmosele, kõigele loodule. Nii ongi originaalis kirjas Ktiitis. Nii siis, looduse eschatoloogilisus koos selle vajalikkusega eeldab selle kosmilisust. Apostel kirjeldab, kuidas terve kosmos muutub lootuse kosmoseks, mis liigub viimsete asjade poole, päästmise, tõotuse, täitumise poole, olles haaratud mõlemapoolsest lootusest, selle inimese lootusest, kellele on antud lubadus, ja vastutulevast lootusest, mis tuleb kõigelt loodult, mis ootab vabanemist inimese läbi kirkuse, mis avaneb meis. Tsiteerin. Siin kohtub lootuse teoloogia ümber muutumise teoloogiaga. Teoloogiaga, mis räägib loodu olemise eesmärgist, selle eesmärgi täitmise teedest ja lõplikest vormidest, millest täitumine toimub. Kristlik lootus saab siin juurde kosmilise aspekti ja siit viivad ühendusniidid vaga maksimus tunniste kosmilise liturgia kontseptsiooni juurde, mis kirjeldab kristluse kosmilist missiooni ja tekitab suurt huvi tänapäeva õigeusu teoloogias. Me uurime seda väga palju tänapäeval. Looduse ökonoomia sisseviimine kosmilisse liturgiasse tundub õige ja loomulik, aga teel selle poole tõstatub meie ees terve rida keerulisi küsimusi. Kirjas roomlastele kirjeldatakse meile kahe lootuse kohtumist. Ja see kohtumine on sündmus, väga oluline sündmus teoloogias, aga praktiliselt ei ole see veel kunagi saatunud teoloogilise mõtte fookusesse. Aga see sündmus ei ole kaugeltki lihtne ja tavaline. Kogu loodu lootus, kosmose lootus, see on nähtus, mida ei ole üldse kirjeldatud ega läbimõeldud, kuid kirja roomlastele diskurs ja kontekst välistavad, et apostel oleks lihtsalt kasutanud mingit metafoori või kujundit, mille taga ei peitu tegelikkuses miskit. Mis on siis kosmose lootus? Kuidas jõutakse kahe lootuse kohtumiseni ja kuidas see toimub? Meie ees on suur teema aines sügavaks mõtiskluseks. Jätkame. Kahtlemata luuakse lootuse maailma keskne mõõde just ootusega ja just ootus
pingestatud pürgimus tuleviku poole annab edasi selle religioosse tunde unikaalsuse. Ja siin lootus saabki oma erilise rolli kristlikus elus, oma eschatoloogilisuses ja oma kosmilisuses. Siin loodav mõõde on filosoofiliselt ka ontoloogiline mõõde. Lootus mängib siin ontoloogilise põhimõtte rolli, ühendudes siinse olemise ümberkujunemisega. See tähendab olemise transcendeerumisega, nagu me ütleme filosoofias. Ja kuna lootus on kuulub inimese olemise viisi juurde, siis selles olemises ei saa olla täielikku lootuse puudumist. Ei saa olla täiesti lootusetuid olukordi. Sest see on lihtsalt meie olemise viis. Olenemata meie konkreetsetest empiirilistest olukordadest. Seega, jah, loomulikult me näeme palju olukordi, mis on empiiriliselt ja ratsionaalselt välja pääsmatud. Aga me teame, et kristlikus mõttes ei saa olla lootusetust ka selles. Mis siit nähtub? Siit nähtub, et lootus sisaldab endas erilise maailma nägemise võimet, milles empiiriliselt ranged ja paindumatud asjade ja nähtuste konfiguratsioonid meie empiirilisel tasemel. Siin nad ilmuvad paindlikena ja plastilisena, neid saab liigutada. Esmakordselt tõi selle omaduse välja just Gabriel Marcel. Ta nimetab seda reaalsuse vedeldamise võimeks. Ta nimetab seda fluidifikatsioon. Aga oluline on märkida, et see plastilisus, see sulamise element, ei näe ette ratsionaalset läbi mõtlemist. Looduse diskursus ei ole mitte tehniline diskursus. Ja Gabriel Marcel toonitab, et, citeerin, lootus ei huvitu küsimusest, kuidas. Temas rullub lahti midagi tehnilist. Lootes ei looma midagi selle sõna täpses tähenduses, aga ma pöördun üleskutsega teatud loomingulisuse poole maailmas. Selles maailmas, kus on reaalsed ressursid, mida see loomingulisus vajab. Edasi. See kristliku lootuse ontoloogia avaldub ka tiheldas seoses lootuse ja ootuse ning vabaduse vahel. Lootusanalüütika näitab, et lootuse tunde eeldus on oma olukorra mõtestamine ja läbielamine siin maailmas. Mitte ainult konkreetsetes olukordades, vaid ka sisu ja olemuses endas. See puudutab näiteks vangis olemise läbielamist. Citeerin taas Marcelli. Mõnes väga üldises aspektis on inimese olemasolu just kui vangi olemine. Ja just siis, kui see aspekt väljendub, satub inimese olemasolu lootuse egiidi alla. Siin, nagu me kõik näeme, lootuse loogika läheneb Platoni koopa mütologeemile teoses Politeia. Lootus kui selline, olenemata üksikutest vormidest, osutub oma sügavuses pääsemise ja vabanemise looduseks. Ja Marcel ütleb, et on sisemine seos vabaduse ja lootuse vahel. Ja meie ütleme, et kristlikus lootuses ei ole see seos üldsegi mitte salajane, vaid ilmne ja ere. Paulus ütleb roomlastele, räägib roomlastele just orjusest vabanemise lootusest. See seos näitab samuti, et lootus osutub inimese jaoks seda tähtsamaks, mida tugevam on inimese alistatus.
ja siit saab alguse oluline teema. Lootuse roll ekstreemsetes oludes, katastroofide ja põgenemiste, vanglate ja laagrite oludes. See teema puudutab keerulisi psühholoogilisi probleeme. Ja meie konverentsi ajal oli professor Papadopoulose ettekanne, kes on üks suurimaid spetsialiste just sellel alal. Seetõttu ma vaid lihtsalt nimetan seda teemat. Tunnistused näitavad, et kaua kestvad ekstreemsed ja kannatamatud olud on just see olukord, kus lootus omandab maksimaalse tähenduse. Lootus on siin ellujäämise eeltingimus ja lootuse kaotus toob paratamatult kaasa hukkumise. Viktor Frank võtab Saksa koonduslaagris psühholoogiks olemise kokku selliselt. Ta on ka tuntud autor ja ilmselt teavad selle tsitaati ka paljud teist. See, kes ei suutnud enam uskuda tulevikku, oma tulevikku, oli kadunud. Koos tulevikuga kaotas ta ka vaimse toe. Murdus sisemiselt ja degradeerus nii kehaliselt kui ka vaimselt. Ja ma lisaksin, et nendes vormides, mida lootus võitis koonduslaagrites, oli erakordse tähtsusega suhtlemine mingisuguse adressaadiga, kes muutus absoluutseks sinaks, nagu öeldakse filosoofias ja psühholoogias, kelle nimel oligi vaja jääda inimeseks ja jääda ellu. Citerin Franki, ilmnes, et igaühe teaduses on kohal keegi, keda pole võib-olla ammu enam olemas, aga kuidagi on ta kohal, siin ja praegu, kui kõige intiimsem vestluskaaslane, sina suure tähega. Paljude jaoks oli see esimene, viimane ja igavene vestluskaaslane, Jumal. Ja siin on meil lootuse suhtluse seos, ja me oleme jõudnud koguliku mõõtme juurde. Seda seostatakse usalduse predikaadiga, mis võib tunduda alguses arusaamatu ja põhjendamatu. Me teame, et Uues Testamendis on usaldus pea eranditult usaldus Jumala vastu. Ja usalduse diskursus praktiliselt ei puudutagi suhteid ja suhtlust lähedastega, aga see on vaid väline mulje, sest eranditult kõikide kristluse kategooriate taga peitub kiriklikkuse horisont ja järelikult ka kogulikkuse ja suhtlemise horisont. Paljude niitidega on nende mõistetega seotud ka usaldus. Lootuse ökonoomia on usaldus Jumala vastu. Lootuse ökonoomia on usaldus Jumala vastu eeskätt usaldus tema päästmise tõotuse vastu, mille parimaks näiteks on Abraham. Tsiteerin Paulust, ei kahelnud Jumala tõotuses uskmatuna, vaid sai vägevaks usus, olles täiesti veendunud, et Jumal on vägev ka täitma seda, mida on tõotanud. Kristlik pääsemine on igaühe isiklik pääsemine muidugi ning seetõttu on tõotus suunatud isiklikult minule, aga mitte kui isoleeritud indiviidile, vaid kui kristliku kiriku liikmele. Sellepärast on ka minu usaldus kiriklik. See seob mind kristlaste kooslusega ja tegelikult on lootusel palju kiriklikke ja kogulikke tahkusid, alates lootuse geneesist, tema sünnist usust, sest usk on ju kahtlemata kiriklik. Tsiteerin Joon siis Uulast. Õigeusu kirik ei tea muud viisi, kuidas kristlane saaks usku läbi elada peale kiriku liikmeks olemise. Järgendas usule on kristlik lootus juba algselt kiriklik. Ja metafüüsikas väljendab see sellega, nagu ütleb Marcel, et lootus on alati seotud ühtekuuluvusega. Temal on lootuse suhtluse ühtekuuluse vahel väga dünaamiline ja tihe seos. Lootus tekib ühtekuuluvuses, elab ühtekuuluvuses ja nagu Marcelli sõnul on tulev ühtekuuluvuse eelaimdus ja emanatsioon. Sügavas
ühtsustundes minu ja teiste vahel ja teise vahel suure tähega tekib meil ühine võime loota ja sellest lootusest saab uks armastusse. Ja peab kindlasti mainima, et see ühtekuuluvuse moment on lootuses eriti oluline, siis kui lootus on ohus, kui seda üritatakse hävitada. Kui seda üritavad hävitada, tema jaoks vastandlikult hingeseisundid, lootusetus, meeleheide ja nukrameelsus. Nende vastu aitab võidelda just ühte kuuluvus, samas kui üksildus ja suletus vastu pidi tugevdavad neid. Marcel kipub isegi võrdsustama üksildust ja meeleheidet. Üksildus ja meeleheide on suur teema, sest meeleheitel on suur oma suur ajalugu nii filosoofias kui teoloogias. Võib lugeda Tšertšegorovit, aga Kierkegaardil on meeleheite vastand usk, aga usu kohta pole tal midagi. Kierkegaardi järgi on meeleheite vastand usk, mitte lootus. Kierkegaard annab ääretult ambivalentse hinnangu meeleheitele, kirjeldades ühelt poolt selle hävitavad toimet ning teiselt poolt väites, et meeleheitel on kõrge eksistentsiaale väärtus ja produktiivsus. Muuhulgas on meeleheide mitte ainult usu vastand, vaid ka tee selleni Kierkegaardi järgi. Meeleheite teatud liigid, mis arendavad intensiivselt ja sügavalt sisemist reaalsust, viivad otse usuni. Nii et ta isegi ütleb, usu esimene element on meeleheide. Aga kuna ka lootus kasvab välja usust, on ta samasuguses kahetises suhtes meeleheitega. Kierkegaardi paradoksaalne konstruktsioon on aga erand. Aga üldiselt on nii filosoofias kui ka teoloogias ning esteetikas lootus ja meeleheide kaks vastandit ja kaks teine teise vastu seisvat alget. Marcelli lootuse metafüüsikas on meeleheide lootuse vältimatu ja kõrvaldamatu kaaslane. Lootuses on alati varjuna kohal ka meeleheite kiusatus ja selle kiusatuse ületamine on lootuse akti kohustuslik element. Kuigi Marcel ei ole suur õigeusu askeetluse tundja, siis on Johannes Redelikirjutajal sarnased mõtted. Lootus hävitab meeleheite, kus juures Johannes Redelikirjutajal pole mitte mingit kerkekaardiliku kahetisust meeleheite osast. Citeerin, meeleheitel inimene ei saa pääseda, see, kes heidab meelt, on enesetapja. Meeleheite diskursus askeetikas täieneb ja rikastub meie päevil aatuse püha siluani kogemuse läbi. Ja seda nimetas pea iga esineja siin. Tema vaimulik reegel kõlab nii, hoia oma mõistus põrgus ja ära heida meelt. Me oleme väga palju mõtisklenud nende sõnade üle, aga juba esimene kommentaator, Igumen Sofroni, on tunnistanud, et selle reegli peamine mõte seisneb sügavas alandlikkuses. Aga omamoodi murdub see siluani arusaamises, juhtides sisemise seoseni kõikide elavate ja surnutega. Kogu rahvaga, nagu ütleb siluan, ühtsuse läbielamiseni kõigiga. Siluani kogemus on saanud oluliseks toeks paljude kristlaste jaoks tänapäeva maailmas. Meie looduse teema jaoks on aga tema kogemuses oluline see, et siin on uut moodi kokku viidud traditsioonilised teoloogia niidid, meeleheide ja lootus. Me näeme, et meeleheitest on võimalik jagu saada ja lootus taastub, kui meil on ühte kuuluvus teistega. Teisit öeldes, kui meie lootusel on kogulik mõõde. Sama kehtib lootuse suhetes ka teiste antipoodidega.
Neid on kaks ja need on omakorda vastandid teine teisele, nukrameelsus ja iseteadlikkus. Kuna mul on vähe aega, siis ma iseteadlikkusest ei hakka rääkima. Nukrameelsusest räägib väga palju askeetika. Tihti ta käib koos meeleheitega, aga askeetikas on see iseseisev põhimõte ja on seal juures suurema tähtsusega kui meeleheide. See kuulub 8 suurima patu hulka. Nii et luuakse suur nukrameelsusega võidlemise praktika. Ma tsiteerin nüüd jälle Johannes Redeli kirjutajat. Koosolemine võitleb nukrameelsusega, aga vaikivale on nukrameelsus alatiseks kaaslaseks. Ja oluline on veel lisada, et kõik need tunded, mis on vastandiks lootusele, need hävitavad ka palve seisundi. Palvet võib alustada ainult lootusega. Nukrameelsuses, meeleheites ja iseteadlikkuses ei ole palvetamine võimalik. Nii et see on üks oluline tahk. Lootus on eelduseks palvele. Ja nüüd viimane mõõde. See on kolmas sammas, kolmas lootusmaailma sammas. See on kannatlikkus. Tavakõnes on kannatlikkus midagi psühholoogilist. See on inimese tavakäitumise tunnus. Aga kristlikkus, ma tsiteerin, kannatlikkus on kristluses tihedalt seotud selle eshatoloogiliste ootustega. Kus juures seda seost viib ellu ei miski muu kui lootus. Tsiteerin, me oleme päästetud lootuses. Siin ongi kristliku kannatlikkuse lähtepunkt ja objektiivne tugi. Nii siis kristlik lootus loob aluse kannatlikkuse jaoks ja transcendeerib selle, toob selle ontoloogilisele horisondile. Siin osutub kannatlikkus üldiseks elemendiks lootuse ja armastuse ökonoomias. Me kõik mäletame armastuse ülemlaulu. Armastus on pika meelega ja ka lootus on pika meelega. See on nende ühisosa. Kannatlikkuse seos lootusega on aga kahepoolne. Lootus on tugi kannatlikkuse jaoks ja teiselt poolt kannatlikkus aitab omakorda saavutada, hoida ja toetada lootust. Tsiteerin Paulust. Kannatlikkus toob läbikatsutus lootuse. Ja Paulus manitseb, tsiteerib, et meil kannatlikkuse ja pühakirja julgustuse kaudu oleks lootust. Nii et kannatlikkusel on kristlast askeetilistes tegevustes kõige olulisem roll. Kannatlikkus on üks peamised askeetlike vooruseid. Sellel on tihe seos naudingust hoidumisega ja teiste askeesi põhimõtetega. Johannes Redeli kirjuta ütleb, et lootus sünnitab Jumala andide kogemuslik õppimine. Askeetiline kogemus loob lootuse, aga lootus teiselt poolt aitab kaasa askeetilisusele. Tsiteerin, lootus seob tööga, ta hoiab vägitegude juures. Selline oligi kristliku lootuse kosmose lühikirjeldus minu poolt. Ma ei jõudnud puudutada mitmeid selle külgi, aga isegi kui mul oleks olnud piisavalt aega, oleks meie teemasse jäänud terve rida lahtiseid küsimusi. Tänapäeva teoloogias on üldse aktiivne tõus, luuakse uusi kontseptsiooni, näiteks isiksuse ja teoloogias, suhtluses tekivad uued suured teemad, tekivad uued seosed erinevate valdkondade vahel. On saabumas aeg, et ka õigeusu lootuse teoloogia saaks osa sellest viljakast uuenduslikust liikumisest. Ja siin on sügavad küsimused, mida ma nimetasin. Inimkond jõuab kosmosesse ja me peame aru saama, mis on
lootuse kosmos. Kuidas minna selle lootuse täide minemiseni kosmoseliturgias? Praegu me ainult otsime vastused sellele. Aitäh!